Bonjour et bienvenue dans la semaine de Thierry Alba. Lundi, réveil té dir pour certains. Bonzour zot tout. Néna in pé dopi yèr soir d'avoir la parti antéré konm tang. La gingn la ont. La mont si lo ring pré pou lo konba, la gingn in zok élèktoral. Alé, va-t'en, je t'en prie, ne reviens pi. Mi èspèr zot la konpri. Moin, sé pa la politik mon zafèr, sé football. Aswar, in lévènman pli inportan ankor i sa arivé. La Frans i komans son Euro, le tournoi de football. Fo èt fran, dopi l'Euro an 2000, nou la pa gingn rien. Nou la rodesann an sinkièm divizion. An 2002, la kui Zidane la foir anou. An 2004, o ki de l'Euro, an demi-final, nou la pa arivé. An 2006, Zidane la bézé, tèt la bloké, la batay la tié tout. An 2010, lo bann zouèr la fé la grèv, ma la pèr pou 2012. Kosa zot va di ? Zot i préfèr balon karé ? Zot i vé in prim vi shèr ? Ribéry lé tro vilin, pas pi li balon ? Zot i koné rienk la pib, zès, koktèl, boit de nui. Kour dèryèr balon, si zot la anvi. La an Frans la, nou la bezoin azot. Zot la poin intéré dékoné, lé gars, sinon zot va gouté, in. Alé ! Mardi, lété késtion de dépénalizasyon. Té, ékout la nouvèl, lézami. Lé shoz i sava shanzé. Le kanabis i sava dépénalizé. An tou ka, mé minis la toush dé ti mo dan télé. Donk la, néna in dézièm pa. Alon intèroz in ti lantreprenèr. Sa inportan, moin i bos sa. Kosa ou ? Ah, moin, mi vé larg in ti mésaz gran matin, wa. Donk, sali bann pot, bann potès, wa. Ah, moin, mi lé pou la dékanyarizasion du kanabis, mé i pé La Rényon sort dan lanfèr de la èn, de la spiral infèrnal du shomaz, wa. Li lé bon pou tout kalité maladi, wa. Si nou mèt ali si La Rényon pou ranplas la kann, sé li va mèt anou anlèr, gar. Sé in trik, lé pa konm lalkol. Lalkol, li rann aou méshan, bèt, drogé. Si ou vé shap ladan, ou lé oblizé fé in ké de dézinkarsérasyon, man. Tandis ke lèrb la, na ke dé kalité, mèk. I donn la fors bann kok pou batay. I donn la fors bann kok pou konbat lasman out kor, wa. An plis, mi di sré bon pou tout kondiktèr, wa. Konm li ralanti tout domoun, bin, tout domoun va arèt rout vil an loto, wa. Bon, mi sa ral in ti pla kuiziné, moin la. Mi avien na trouvé, in. Mi sa prépar in ti rougay la mori èk flèr zamal. Peace and love. Mercredi, nou la dékouv une nouvelle option politique. Sé le clignotant. Oté, nana zafèr. Mi pans ke mèm lé fé de lamour i tap pa inn dé. Té, zot lé for. Zot i manz gran dan. Mèm kan zot i pèrd, zot i gingn. La politik lé tro for pou moin. In kou le moun lé in koté, in kou le mèm moun lé lot koté, in kou le moun lé kont lé dé, in kou lé dakor èk lé dé. I konpran pi rien. Ou koné pi kisa lé ousa, ou lé pèrdi. An tou ka, in kozman i fo anrozistré. Ton ennemi d'aujourd'hui est ton amour de demain. Sak ou la zamé fé, gras a la politik ou va fé, é sirtou parske out zamé i tourn an touzour. I fo zamé di zamé, parske na touzour in zour ou di touzour. É zordi lé konpliké. Ouh, souf in kou. Fé le filozof, in devinèt. Madame la politicienne, si ou té in objé, lequel ou noré été ? In clignotant. Mi lé a gosh, mi lé a droit, kan bèzman i pèt vréman, mi klignot lé dé koté. Sérié. Jeudi, fonnkèr si match football l'Euro 2012. Fo avoir in shèn spésial pou gardé, sinon la, ou dor atèr. La kolèr, zot i koné sé koué ? Té, arèt in pé don, la vi lé shèr, lésans lé shèr. Ziska in match football ou gingn pi gardé dan télé, TF1, oki. Canal Plus, oki. Si ou vé suiv le shanpiona d'Europ i zoué an se moman la, bin akrosh aou, in, i fo nana le nouvo kanal spésial football la. É sa, Ewing, Bwing, sé pa koman la. Lé pa normal, té. Avan té asiz, football té ariv dan nout baro. Té ariv vèr 10h30 le soir, ou rant dan kanapé, ou rouv dé troi bièr, in sashé pistas, lo zafèr té i roul. Koméla, tèlman lé dir rogard lo match football, ou lé oblizé soi alé la kaz in dalon na lo shèn an késtion, soi ékout in vié radio pou konèt. Sinon, si ou vé, ou pé osi alé dormi é rogard lo landemin si M6 in match la vèy. Bin la koué la té, ou sa pa gard in match la fine zoué té, ou koné lo skor, lé pa normal, lé pa lozik. Amoin, mi gard pa in mèrd. Mi dor, mi fé konmsi moin la gardé, mi na lo kanal, mi fé konmsi tout. Kan in dalon i vni mon kaz pou gardé, mi di ali, mon madam na mové karaktèr. Mi di pa pèrsone, in. Vendredi, retour de la FRREJC. Communiqué de la FRREJC, Fédération Réunionnaise des Râleurs et Jamais Contents. Chers amis, chers camarades, la vi dan nout péi lé dir. É bann demoun i doi batay pou nou. I préfèr aparaman tourn in lépizod de Dallas. Ah, lé myé ki amenn anou pli loin dan la réfléksion selon zot. Sé zot shoi. Mé le not, sé de défann azot. Ti kréol, travayèr i bèk dann dir si la rout bonèr gran matin. I manz in pin boushon gratiné lo midi. Kan i ariv lo 10 lo moi, i komans kriyé parske lo portmoné lé an soufrans. Nout priorité, sé zot. É nou koné osi zot lé la èk nou. Arèt vèrs zot moné, souplé, ninport koman. In ? Anvoy pou nou. In ? Nou la bezoin alé... Té, kisa la sanz mon diskour la ? Oubli pa, sé avèk zot kouraz nou batay pou zot. Tou lé zour, sof di lindi o vandredi. Nout mouvman na in nouvo kont bankèr an Suis. Biento nou va donn azot lé kordoné. Zot larzan, sé nout larzan. La FRREJC pour le futur d'après qui arrive demain. C'était la semaine de Thierry Alba. Rendez-vous tous les jours du lundi au vendredi, 6h50, 7h50. Bon week-end à toutes.